Inggih. Sinuwagata sira dening bala wartawan ira sadaya. Sing ja ambak-ambak, sing ja ambak-ambak, buat legan kena ki déwék tambongan jani. Apa ké makarana abuka kéto? Sawiréh i déwék dini, dini di jagat Bali Pulina. Ngénterang jagat Bali, pinaka tedung jagat Bali Pulina. Ané pidan i déwék ditu di jagat Panrajon. Sekala rug jagat Panrajon kakananin ban bencana. Mawastu i déwék kesah uling Panrajon nyujur jagat Balingkang. Tuh ké makrana i déwék kasengguh dalem Balingkang. Uling dini, uling dini déwék ngénterang gumi Bali. Prasida lantasan gumi Bali teduh lanuh lan raharja. Asing sinandur sarwa mupu, asing sinuku sarwa murah. Tuh ané ngranang jeg satata lega, satata liang keneh i déwék. Buina besik ané ngranang keneh i déwék lega. sané madan Diah Kancing Wi. Yén raos engké jegég. Wih, sing ada nyamén pada. Yén naliang dini, sebeténan langit, seduurin tanah, sing ada sumai, agiges sing ada jeg suba jegég. Nah, pang sing déwék ngemel-mel padidian. Ané jani lakar kaukin, kaukin kurenan ané jegég. Adi, adi Diah Kancing Wi anak ibu I Déwa. Neng-neng medal, medal I Déwa adi. Sawiréh pada panjak-panjak I Déwa. Suba padampiak, suba makejang, agung alit, lanang istri. Lakar nyanggra sapangrauh I Déwa nyati, wadi jegég I Déwa. Inggih, inggih beli, mangkin, mangkin dumun beli. Titiang kantun meseh payas beli, titiang kantun jagi kasalon akidik beli, beli bagus. Wah, da jamin kasalon, benjang suba jegég ragané Déwa, lén sing jegég ragané Déwa, tu kapan yén beli demen tekén ragané Déwa, adi? Inggih, mangkin, mangkin beli. Déwa Ratu Agung Adi. Marasa bengong, marasa angob, beli tekén ragané Déwa. Nelek tekan, nolih buat kajegégané Déwa Adi. Uling dija ya nelek tekan ragané Déwa, jeg setata jegég tepukin beli. Apa ya kadén tu Adi? Ati Diah Kancing Luih, Déwa. Nah, pang sing beli dogén ngorang ragané Déwané jegég, pang ajak makejang, ajak ngejang, para panjak di Déwané ngorang jegég masih adi. Tuh. Jeg saja, kéto ban beli nyayang ragané Déwa adi. Nak saja-saja né Déwa jegég to adi. Inggih beli, beli titiang sampun uning, sampun uning titiang beli. Becik ké titiang beli taler sané nuénang, kaon titiang beli sané nuénang. Sampun, sampun titiang mamarekan saking sué titiang ring anggan beli. Mangda nénten beli manten nikang titiang jegég. Titiang nak taler sayang, sayang ring ragan beliné beli, beli bagus. Pang kéné, suba pang kéné, lho. Jeg malu, beli demen, apa beli misi goyang, ah. Jeg né suba to, tapi, boleh mutelo, beli ngajak tawar, pang pada sida, beli gaul, masalah, tuan. Saja nyén to adi, saja nyén Déwa sayang tekén ragan beli, nyong cing jak anu nyén to adi. Tuadi ati jegég I Déwa, sepalan san I Déwa beli to, tumbén adané né kecunduk ajak para panjak-panjak I Déwa dini di Balingkang, pang sing I Déwa dogén magending. Né beli lakar ngibur masih para panjak-panjak beliné, pang jeg pada demen, pada kedék, ané madan nunas. Jauh kéto-kéto ati. Né pang kéné, pang jeg demen, pang jeg seneng, krama. Krama iki pamekas di Balingkang, berarti. Béh, Déwa Ratu. Né mara ya, né mara kanggo. Sawiréh tumbén, tumbén nyén I Déwa adi kalawaning beli. Kecunduk ajak para panjak-panjak I Déwa, yén kudang tiban kadén raosang beli. Pang sepalan, pang sepalan nyén beli to, beli kalawan I Déwa. Ngibur para panjak-panjak I Déwa, nang-nang jani tegarang-tegarang buin nyén to, adi. Samangkana mangun-angun pasira Sri. Jaya Pangestu. Nggak berani masuk ini. Iya, iya. Iya, iya, Kancing Wiwuti. Enak, enak, remenaken, remenaken. Sojar kumangke, ayu. Kadiang punapa kaki? Kadiang punapa kaki? Tuh, tuh, tuh. Adi, adi, Diah Kancing Wiwuti. Marasa punyah, marasa degdeg tangkah ulian. Ritatkala beli lakar nuturang duak unduk beli kelawan. Apa ké makrana buka kéto adi? Sawiréh sayang beli tekéning raga. Tuh ké makrana uling pidan beli dot nuturang tekén ragané. Ulian sayang wastu burung beli nuturang tekén ragané. Nah, ané jani, ané jani lakar nuturang beli tekén ragané déwa. Inggih beli, titiang sayaga, titiang sayaga pacang natak tel pawacanan iraga beli. Tuh. Néné, kéné, kéné adi. Beli kelawaning I Déwa. Suba makelo, suba makelo nyentuh adi. Jangkep alahé rabi. Makurenan beli kelawaning Déwa. Makurena ngedum demen beli kelawaning Déwa. Sakewala sing lantas Déwa prasida ngwetuang peti sentana. Bén mani bén puang, yén pét pradé suba pada lingsir pada tua. Nyén, nyén lakar ngentosin kaprabon di